sentimentu hanesan autoridade, i sente kontente, kontente tanba tinan barak ona ke turis-kain ne'e terus liu ona, i sofre liu ona. Ita-nia anguna oan sira mós la'o, sira aproveita ida-ne'e ministru mai ne'e, i ksolok hotu ne'ebá iha postu, ita-nia postu rasik. Hato'o ba governu, saida mak halo ona diálogu, governu hakarak lakohi tenke aselera servisu ne'e para komunidade bele aproveita no uza ona. Difikuldade ne'e maka povu susar atu lori ninia produtu lokál sira lori ba hanesan ba Maubisse, ba Aileu, ba Dili, estrada nia kondisaun kuandu foufoun montaña di'ak kuandu book ona, ne'e sente haksolok te maibé husik te kala tinan, iha besik tinan 10, ita sente hanesan estrada ne'e komesa rai monu nian monu, depois komesa dalan ne'e kuak ona, i afeta ba saida, afeta liu ba kareta ho motór sira. Di'ak, ha'u hanoin liuhusi atu ministru mai halo lansamentu ne'e, i parte seguransa i agradese i kontente tanba bele turis-kain bele hetan mós asesu ba estrada, tanba durante ne'e ami sempre hetan difikuldade tanba bainhira kuandu atende problema sempre hasoru udan, tahu, namdoros, buat sira-ne'e bele fó impaktu mós ba ami-nia salvasaun. Entaun ho ida-ne'e maka ami agradese tebes ba governu ne'ebé maka hanoin di'ak atu lansamentu ba estrada husi Urahou mai to'o turis-kain. Ida-ne'e agradese ba parte seguransa para fasil liu para ami bele halo kontrola ba ita-nia komunidade karik iha konflitu ruma, prontu ami bele atende ho lais liu. Ya, dala barak ami sempre hasoru kuandu iha problema hanesan iha ba suku ne'ebé mak difisil, área ne'ebé maka transporte araska. Dala ruma ami iha motór, dala ruma kuandu ami atende problema, ami labele lori motór ba tula suspeitu, i hakarak lakohi tenke lori transporte, kareta, para nune'e ami bele tula. Mas dala barak ami sempre hasoru, dala ruma ami transporte ba kareta laiha, ami sempre husu ajuda ba saúde, sira bele apoiu sira-nia ambulánsia ne'e lori ba tula suspeitu. Ne'e realidade. Ha'u hanoin Urahou mai to'o turis-kain ne'e dalan ne'ebé maka ita-nian, maibé difisil uitoan. Kuandu ita sai husi turis-kain, ita triste ona, to'o Urahou, ita bá fatin seluk, ita kontente, maibé ita kuandu mai fatin seluk, to'o Urahou atu mai fali turis-kain, sente triste tanba dalan. Dalan ne'e, ha'u hanoin fatuk, ita tatidi kedas iha Urahou mai to'o turis-kain. I ita-nia kondisaun motór mós, ha'u-nia motór rasik de'it mós truka dala hira ona. Tanba impaktu ba estrada. Ya, ami kareta tanba aat, aat ne'e tanba ninia sempre ita tatidi, tatidi atau ninia rolamentu sira-ne'e, rahun hotu daudauk ne'e, nia kampas hotu mohu, atau kareta ne'e tau hela iha komandu. Ita ukun an tinan 22, maibé agora Estadu atu hanoin para atu bele hadi'a, para povu ne'e atu bele moris. Tanba ita ko'alia ba buat hotu-hotu, ba dezenvolvimentu, maibé primeiru mak estrada. Para estrada la'o di'ak, povu mós bele moris di'ak tanba sira bele fa'an sira-nia produtu. Ne'e, ba iha informasaun ne'ebé mak ba iha komunidade hotu, sira mós rona. Sira mós hakarak katak ne'e importante para estrada, ne'e importante para povu mós bele asesu ba iha estrada tanba ne'e mak hotu-hotu rona informasaun. Sira hotu kontente. Tanba estrada ne'e dala ruma ita-nia nai-ulun sira mai husu, buat seluk lae, husu mak estrada. Ami hanoin dehan katak estrada turis-kain ne'e, baibain ne'e dehan kareta atu la'o mós difisil uitoan tanba be estrada aat. I hanesan mós motór atu bá mós estrada aat tanba sira ema sira ne'ebé klosan la'o kala sei di'ak, mas ema ne'ebé ferik ne'e kareta tidik iha ne'e to'o Maubisse mós sente la di'ak, atu to'o Dili mós sente la di'ak. Ne'ebé agora daudaun ami presiza katak estrada tenke di'ak. Maibé ami só hanoin liu tanba hanesan uma sira estrada ibun, sasán hanesan kafé sira-ne'e, hudi oan sira-ne'e, karik hanesan bele suru mós, sei iha netik buat balu ka lae. Tanba agora daudaun ne'e kafé mós atu besik tasak ona. Estrada agora daudaun ne'e atu metru dehan hetan de'it kilometer ne'e hetan 16 ida maka ne'e. Mas agora ne'e atu suru se aumenta tan estrada ne'e, entaun bele estraga mós uma oan sira-ne'e. Kafé sira estrada ibun ne'e. Maibé ami hanoin katak buat hotu bele la'o di'ak tanba Turiscai estrada aat liu. Maibé hanesan estrada ne'e aat liu, mas estrada bele tama ona, ami hanoin katak di'ak uitoan tanba fogo-lareira agora daudaun ne'e labarik sira, futuru ba labarik sira. Maibé só ami triste liu tanba saida, kafé sira iha estrada ibun ne'e balu tasak hela ona ne'e. Kafé, ami-nia uma mós balu-balu hanesan hela estrada ibun sira-ne'e. Karik hanesan bele suru hotu tiha, mas iha netik buat balu ba ami ka lae. Kontente. Kontente tanba di'ak nia estrada. Durante ne'e triste tanba dalan aat hela.